Innaallagissamut imermullu assigiimmik akeqartitsinissaq Naalakkersuisut eqquteqqikkusuppaat. Assigiimmik akeqartitsinissamut siunnersuut inuiaqatigiinnut 150 million koruunit tungaanut sipaarutaassasoq nukissiuteqarnermut naalakkersuisup Hans Enoksenip ullumi saqqummiuppaa. Nuannaarutigeqaara innuttaasunut massakkut taamatut aaqqiisoqartussanngormat. Marlunngornermi Qanorooq ippassaq nalunaaqutaq arfineq-marlunut aallakaatitsinngitsoornerput sumik peqquteqarnersoq kingusinnerusukkut takussavarput. Aammali juullimut qaammatit marluinnanngorluinnarnerinut tunngasumik takusaqarumaarpugut, isiginnaarluarisi. Qulequtaasarput aallarniutigissavarput. Innaallagiaq imerlu nunarput tamakkerlugu assigiimmik akeqalersinneqarnissaanut siunnersuut nukissiuteqarnermut naalakkersuisup Hans Enoksenip ullumi saqqummiuppaa. Atagulu assigiimmik akeqartitsinissaq qanoq iluseqassanersoq takulaariartigu. Ukioq manna innaallagissamut imermullu akiliutigineqartartut imaapput. Innaallagissamut akiliutigineqartartut kilowattimut appasinnerpaamik 1 koruuni 63 øre, qaffasinnerpaamik 3 koruuni 25 øreulluni. Imermullu kubikmeterimut appasinnerpaamik 19 koruuni 12 øreulluni. Qaffasinnerpaamillu 33 koruuni 40 øreulluni. Aappaagu tassa 2018-imi ima akeqalernissaat siunnersuutigineqarpoq. Nuna tamakkerlugu akit assigiilerlutik innaallagissamut kilowattimut 1 koruuni 60 ørenngorluni imermullu kubikmeterimut 19 koruuninngortinneqassalluni. Akit assigiilerneratigut 150 million koruunit inuiaqatigiinni sipaarneqassapput. Taamatut akinik appaanikkut innuttaasut inuunerminni atugarisaanni naligiinnerulernissaat anguniarneqarpoq. Innuttaasummi tassa inuit atuisut 56 million koruuninik pisuujunerulissapput. Innaallagissamik atuinerit, imermillu atuinerit, akii assigiilersinniarneqarput. Assigiilersinnerisigut akikillineratigullu katillugit 150 millioner koruunit inuiaqatigiinnut tamanut sipaarutaassaaq. Nuannaarutigeqaara innuttaasunut massakkut taamatut aaqqiisoqartussanngormat. Tassa inuit aasarfii 56 millioninik imaqarnerulissapput. 56 millioner koruunit inuit atuisartut sipaarutigissavaat. Tassa isumaqarpoq atuisartut akiliinikinnerulernikkut aningaasaateqarnerulissasut. Minnerunngitsumillu aamma pissakinnerusortagut eqqarsaatigalugit taakkununnga akiliiniarnikkut ajornartorsiutaat annertuumik apparsaaffigineqarput inuuniarnikkut atugaat pitsaanerulissasut taanna siunertaavoq. Minnerunngitsumillu aamma suliffiit nutaanik pilersitsinissaq taanna assut isumalluarfigaarput. Sipaaruteqassapput. 150 millioner koruuninillu sipaaruteqalernissaq nukissiorfinnut nunattalu karsianut amigartoorutaanavianngitsut naalakkersuisoq erseqqissaavoq. Amigartoorutitaqanngilaq 150 millioner taanna allannguineq. Taannalu tassa suleqatigilluarnikkut anguneqarpoq, minnerunngitsumillu aamma suliffeqarfiutigut Namminersorlutik Oqartussani peqataallutik paasinnillutik akuersaaqataanera taanna nuannersorujussuuvoq. Aningaasallu matussuserneqassapput. Tassa 150 millionit taakkua ilai matussuserneqassapput nammineq nukissiorfinninngaanniit suliffeqarfiutitta kiffartuussinermi isumaqatigiissutaasa ilaasa apparneraninngaanniit iluanaarutit ilaanni tigusinikkut kommunit peqataanerisigut, sipaarnerisigut allatigullu. Taamaalilluni tassa 150 million taakku nammineq matuneqarput. Siunnersuut aningaasanut inatsisissap aappassaarneerneqarnissaanut ilanngullugu saqqummiunneqassaaq. Tamannalu Inatsisartuni aappassaaneerneqarluni novembarip ulluisaq arfineq-aappaani oqallisigineqassalluni. Akuerineqassagunilu aappaagu 2018-imi atuutilissaaq. Qaasuitsup Kommunia aningaasaqarnikkut ajornartorsiuteqarpoq. Tamannalu kommunip avinneqarnerani kommuninngortussanut marlunnut annertuumik artukkiisaaq. Ilaatigut isumaginninnermut meeqqanik inuusuttunillu sullissinermut taamatullu utoqqarnik sullissinermut aningaasanik atuinerusoqarsimanera amigartooruteqarnissamik kinguneqassaaq. Inunnik isumaginninnermut missingersuutit 35 million koruuninik qaangerneqarput. Meeqqanut inuusuttunullu ikiorsiissutit 19 million koruuninik qaangerneqarlutik aamma utoqqarnut ikiorsiissutit 8,5 million koruuninik ikippallaartunik illuartitsisoqarsimalluni. Qaasuitsup Kommunia ukioq manna katillugu 37 million koruuninik amigartooruteqassasoq maannakkumut naatsorsuutigineqarpoq. Tamannalu Kommune Qeqertalinngortussamit quarsaarutigineqarlunilu paasiuminaatinneqarpoq. Kommune Qeqertalimmi ukiortaamiit borgmesteriulersussaq amigartooruteqarnissaq pillugu pakatseqqavoq. Tassa paasissutissat kingulliit Qaasuitsup Kommunianinngaanniit pissarsiagut qiimmaallannanngitsorujussuupput aammalu quarsaarnarlutik ingammik aningaasat taama amerlatigisut inunnik isumaginninneq eqqarsaatigiinnarlugu 35 millioner amigartoormat ukiut imaaliinnartoq. Qaasuitsup Kommuniata aningaasarpassuarnik amigartooruteqarnera Kommune Qeqertalinngortussap kommunitut aallarteriarneranut pinngitsoorani artukkiisussaavoq. Tassa taamaakkaluartugut Kommune Qeqertalissami massakkut aappaagumut aningaasartuutissat missingersuutit suliarissagut massakkut immikkut qimerloorluaqqissaartariaqarnikuuagut, takorusullugu taakku massakkut Qaasuitsup Kommuniani aningaasat atuinaartuukkat taama amerlatigisut sumik patsiseqarsinnaanersut. Taavalu aamma patsiseqarsimappata aningaasartuutinik ikippallaannik illuartitsinermik sulisut sipaaruteqartariaqarnermut tunngasut taakku tamaasa misissorpagut taavalu uagut takusinnaasagut malillugit kommunisatsinni pisussanut naleqqussaalluta. Kommuni avinneqarpat sinneqartoorutit amigartoorutilluunniit kommuninngortussanit avinneqartussaapput. Qaasuitsup Kommuniani aningaasarpassuarnik atuavallaarnerup kingorna Kommune Qeqertalinngortussami assigiinngitsutigut misissuisoqartoq borgmesterinngortussaq KNR-imut oqarpoq. Taamaattumik Qaasuitsup suliaaninngaanniit allaanerusumik uagut pisiateqassuugut, qularnaannerusumik aammalu suliarilluangaanerusumik neriuutigalugu. Tassami pinngitsoorani sunniuteqassooq kingornutassatsinnut, tassa Qaasuitsup Kommuniata ingerlatai aningaasaateqarpallu aningaasaatai avittussaagaluarpugut Avannaata Kommunialu taakkulu pisut ulluni makkunani saqqummiunneqartut pinngitsooratik aamma aningaasaqarnitsinnut kalluaasussaapput. Qaasuitsup Kommuniata missingersuutiminik qaangiinera ilaatigut Ilulissani 24-nik inissialiornissat kinguartinnerannik taamatullu Aasianni Ilulissanilu paaqinniffiliornissat kinguartinneqarnerannik kinguneqarpoq. Royal Arctic Linemi IT-kkut atortut nutaat assartuinerup ingerlanneqarnerani kukkuluttoortitseqattaartut angallannermut naalakkersuisup Erik Jensenip akuliuffiginianngilai. RAL upernaarli assartukkanik ingerlatsinermini ajornartorsiuteqalerpoq. Ilaatigut nassiussat apuuffissarinngisaminut apuunneqartarlutik. Naalakkersuisulli umiarsuaatileqatigiiffik maanna ataatsimeeqatigereerlugu iliuuseqarniarani aalajangerpoq imalu oqaaseqarluni. Royal Arctic Linemit pitsanngorsaatissatut siunniussat anguneqarnissaat tatigilluinnarpara. Uanga naalakkersuisoqarfinnilu suleqatikka ineriartorneq malinnaaffigeqqissaarparput piffissallu sivisunngitsup iluani malunnaatilinnik pitsanngortoqarnissaa naatsorsuutigalugu. Isiginnaagassaliaq saammaassiniarnerup aqqani saammaateqatigiinnissamut isumalioqatigiissitap apersuineraniit immiussat aallaavigalugit suliaasoq saqqummiunneqarpoq. Isiginnaagassaliaq tusagassiortumiit isiginnaartitsisartumiillu Vivi Sørensenimiit suliarineqarpoq. Isumalioqatigiissitap immiussat eqqumiitsuliortorpalaartumik saqqummiukkusussimavai. Inuit immiunneqartut oqaluttuaat oqariartuutaallu aallaavigalugit allataavoq. Tassani Kalaallit Nunaata oqaluttuarisaanerata ilaa aammalu Kalaallit Nunaanni inuiaqatigiinni pissutsit piviusut ersersinneqarput. Maanna soqutiginnittuniit atuarneqarsinnaalerpoq aammattaaq assersuutigalugu ilinniarfeqarfinni assigiinngitsuni atuartitsinerni atorneqarsinnaalerluni. Isumalioqatigiissitap siulittaasua Josef Terkelsen saqqummiussinermi ilaatigut taama oqaaseqarpoq. Qanoruup ippassaq nalunaaqutaq arfineq-marlunut ajuusaarnaraluartumik aallakaatinneqanngitsoornera malugisimajunnaarsivat. Teknikkikkut atortorissaarutit suleriaatillu nutaat ippassaq atulernerini unammillernartut arlaqartut Qanoruup aallakaatinneqanngitsoorneranut pissutaasut KNR-imi teknikkimut akisussaasup nassuiaatigaa. KNR-imi teknikkimut akisussaasup ataasinngormat Qanoruup aallakaatinneqanngitsoornera ajuusaarutigaa. Soorunami utoqqatsinarpoq taanna. Sulilu atortutigut unammillernartut arlaqarput. Kisianni ullumikkut iluatseriaraluassavarput aamma. Ataguli teknikkikkut taarsersuinerit suleriaatsillu nutaat Qanorooqanngitsoornermut ilaatigut pissutaasut suunersut tusarfigilaariartigit. Ingerlarsuutigaluta, aallakaatitsitigaluta, atortut nutaat ikkussuttariaqarpagut. Tassa imaappoq sumut assersuussinnaava immaqa umiarsuup motoria ingerlaatigaluta taarserlugu. Immaqa qamunga alakkaat immaqa paasinarnerulaassaaq. Aana maskiinaqarfipput immaqa taaneqarsinnaasoq, tassa uaniippoq computerit aammalu ataqatigiissinermut atortut nutaat pisoqqallu. Atortut nutaat, atortut pisoqqat qaavatigut ikkussuuttariaqarsimavagut. Aajuku kaapilit immaqa assersuutaasinnaapput immaqa. Uani kaapili 15 kilometer missaani qaammatip ataatsip ingerlanerani ikkussuuppagut naqqaninngaanniillu atortut nutaat atulersinniarsaralugu. Ja, vi skal prøve igennem. Atortulli nutaat maanna aallartisarneranni unammillernartitsigaluartut tamakkiisumik atulernerini aallakaatitsinermi inuit ikinnerusut sulisorineqarsinnaalissapput. Immaqa allaanerussutaat annertunerpaaq unaavoq, soorlu uanga massakkut kisimiillunga aallakaatitsisinnaavunga. Automatiskimik tamarmik ingerlariarami assiliiviit namminneq nuuttarlutik, nipi nammineq imminut aqulluni. Taannartaa sungiusagassaavoq misilinnikuunagu siornatigut. Aana ukiorpassuarni atortorineqarsimasoq. Qanoruumi sullisigineqartoq talitsimik taaguuteqartoq nutaanngilivissimavoq taarserneqarnissaalu pisariaqalersimalluni. Next Editionimik atilik. Next Editioni immikkuullarissutigivaa suleriaasitoqqat iperaramigit taavalu tulluarsartartuulluni, tulluarsarneqarsinnaalluni, tusagassiortut namminneq suleriaaserusutaannut. Nutaarsiassaqartitsivimmimi nutaarsiassalerisut tamarmik eqaannerusumik avitseqatigiissinnaalernissaat anguniarneqarpoq. Qanoruumiut ukiut Qanoruumiupput. Kisianni suleqatigilluinnaqqissaartuugaat radioavisermiut aammalu webbimik nutaarsiassalerisut. Taamaammat pingaaruteqartorujussuuvoq agguaqatigiissinnaaneq, sukkasuumik suleqatigiissinnaaneq. Taanna nutaaq pilersissinnaavaa taanna. Ataasinngormallu nalunaaqutaq arfineq-marlunut Qanorooqanngitsoornera uterfigeqqeriarutsigu. Imaliorsimasinnaagaluarpugut oqarluta, okay, ullut sisamat sapaatip akunnerani aallakaatitsinata pisinnaavugut. Illuatungaa aalajangersimavarput sapinngisamik sukkasuumik ilikkarniassagatsigit taava aallakaatitsiniarsaraluta pisassaagut. Sapaatip akunnera una naak atortut taava suli sungiutigunngikkaluarlugit. Ippassaq ataasinngornermi Qanorooq nalunaaqutaq arfineq-marlunut aallakaatinneqanngitsooraluartoq qulinut aallakaatinneqarpoq. Takorusussagukkullu aamma youtube.com-imi takusinnaavat. Taavalu naggasiutissatsinnut. Juullernissaanut qaammatit marluinnanngorput, inuillu ilai oktoberi aallartiinnartorli juullernissaanut piareersarlutik aallartereertarput. Atagu juullimut pikilereersimasut ilaat pulaalaariartigu. Mikkialuarsi kisianni. Christine Thomsen 77-inik ukioqaliliivippoq. Taamaakkaluartoq suli ulapputissaararpassuaqartarpoq. Tassa pikingaatsiartarpunga oktoberiminngaanniilli tassa pikilertarpunga ukiut tamaaviisa taavalu aamma adventileraanga, adventkransiliortarpunga. Naammassereerlunga nivinngariaananngorlugu. Imaat. Juullernissaanut qaammatit suli marluugaluartut maanna ulapputereersimavoq. Assassukkanimmi suliaqassalluni nuannarisaraa. Uanga nuannarisaqaara assassukkanik tunisillunga aamma assassukkanik tuniniaallunga nuannarisorujussuuara. Soorlu uanga nammineq suliarigaangakku inuit allat aamma nuannaarutigissagamigit. Juullimut piareersaatissat ilaat siusissukkut suliarineqarsinnaasarput. Aamma juullip tikilivinnerani piareersartoqarsinnaasarpoq. Tassa taanna piareersaatimmi assigiinngissinnaasaqaat. Kaageeraliortarpunga aamma mamalaajillu kuanni kisianni ukioq manna kuanninnut imaatinnginnama. Kuanni syltikkat kaageeqallu aamma taakkua ilannguttarpakka piffissaqaraangama. Rin ulliupput. Assassornermi eqqaamasat juullikkinni pisartut qaffakaatittarpai. Aamma assassorneq inuunermut sunniuteqartarpoq. Aamma eqqarsaatinut allamorujussuaq saatitsisarpoq ilaa. Soorlu immaqa nuannaanngissuteqassagaluarutta arlaannik kisianni assassiatigigaanni taanna eqqarsaatigigaanni taava eqqarsaatit allamorujussuaq saatarput. Taava uanga eqqaamasara. Juullernissaanut qaammatit marluinnanngorput piareersaatillumi aallartereersimalermata Christina Thomsen allarpassuillumi qilanaalereersinnaapput. Kisianni aamma uanga nerisassiorneq nuannarisukuluuara aamma kaagileertaqaanga. Kaagileertukuluusarpunga. Juullimut qaammatit marluinnanngornerani Qanorooq tamaanga killeqarpoq, unnussiorluarisi.